Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 12 tarík Epril 2019, cúkkurbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Fattorkillar fulicor therangor uore Arkan Armiye larái salaiyóre baade zaga híyanottún 27 zon pablikore Arkan Armi hoiyóre Bormar decor militari ókkole bon goijjé. Bormar decor uore faida aiyé de Cinar karhána ókkolore militarir torfóttu miliyóre ham gorí zaibo buli militari jenerel Min Aung Hlainge elan goijjé. Ratídongor elakar mazé uggúa 60 bosóijja Ruáingga musúlmanore tin zon terorist Mok ókkole becá-becí mariyóre baade 2.5 lak tiañ gunári loiyé. Hóboror tofsil. Fattorkillar elakar mazé Lakka buli hoiyóre fara asé de híyanottún 27 zon pablikore Bormar decor militari ókkole Arkan Armi buli hoiyóre andacá goríyóre dóriyóre bon goijjé en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun boyan goijjé. Bormar decor militarir torfóttu héndilla boyan goilleyó farar zimmadar óite farailla ókkole ziín niki Bormar decor militari ókkole dóriyóre bon goijjé híin Arkan Armi no, híin bekusuri pablik ókkol en hoiyóre hítara hoór. Hítara héndilla hoileyó Bormar decor militari ókkole ekkán habosor mazé namor listi loiyóre manúic ókkol híinore faiyé de hétolla buliyóre yián Arkan Armir namor listi en hoiyóre hítarare dóriyóre bon goijjé. Namor listi híyanore fara híyanor mazé manúic ókkol fara foré de fara ókkolor namor listi hítara thaime thaime hone hotúnor mazé fara foribó híinor namor listi goijjé de híyan Arkan Armir namor listi no en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla inkar gorér. Faijja manúic ókkole héndilla inkar goilleyó Bormar decor hókumotor militarir torfóttun iín Arkan Armi óibo de yián añáráttu andacá asé, hítalla ítarare dóriyóre añára saik gorír en hoiyóre Bormar decor hókumotor militarir torfóttun boyan goijjé. Fattorkillar fulicor therangore Arkan Armiye guli salaiyóre tar fúdiloti cúru goríyóre Bormar decor militari ókkole fara híinor mazé zaiyóre faijja manúic ókkolore góttu neelaiyóre roidor mazé tíya garaiyóre farar mazé goli becor mazé becá-becí guli mare. Ar héndilla bekusuri manúic ókkolore dóri dóri bon gorér en hoiyóre Fattorkillattún pablik ókkole hoór. Fattorkillar uggúa palimen membor zibar nam niki U Thun Tha Sin buli hoó, híte gotá háilla mamela óiye de héçe híte nize baze zaiyé, zaiyóre baade ziín niki bekusuri pablik ókkol dóijje hítaralla buliyóre uore dorhás goríbolla híte aros goijjé. Dorhásor mitthu ekkán palimenor memboror héçe dibolla buliyóre híte hoiyé. Eprilor 9 taríkor mazé Arkan Armiye Fattorkillar fulicor therangor uore guli salaiyóre baade háñt zon fulicor femilir membor ókkol Arkan Armiye dóri loigiyói en hoiyóre Bormar decor militarir ofisottún elan goijjé. Militarir ofisottún elan goríyóre baade Arkan Armir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de kaintu kaiyé hítarare Bormar decor hókumotor militari ókkole jet plen loi dhoóñr dhoóñr bom ókkol maredde, iínor zoriya hítara nuksan óibo de híyanore báfiyóre añára wapes aái zaibar cómot mazé añárar fúañti loi aiccí de en hoiyóre kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Añára hítarare cúndor goríyóre raikkí, añára dui ek dinor bútore hítarare wapes gosái diyum en hoiyóre kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Arkan Armir torfóttu ziba niki lidar zibar nam niki Thu Mya Naing buli hoó íte gotá háilla Irrawaddy Newsor midiyar loiyóre sual juab goijjé de thaimor mazé zaga híyanor mazé Bormar decor hókumotor torfóttun Arkan Armire maribolla buliyóre dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol aníyore aijjé. Hás átiyar ókkol híinore báñsuri nuksan gorí felibolla buliyóre zaga híyanor mazé añára larái salaiyí de, kintu añára za ficcá onor zoriya hítara dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol lari feli faijjé. Añárattu zeddúr moncá accíl, moncá furai nofarí en hoiyóre Thu Mya Nainge boyan goijjé. Thu Mya Nainge aró endilla hoiyé de, kintu moncá furafuri fura noóileyó añára hítarattú becá-becí hás átiyar ókkol faiyí. Ar larái híbar mazé Bormar decor militarir bují só 20 zonor uore moijjé, aró becá-becí gáil óiye en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Ar fulicor femili membor háñt zonoré dóri ainné hoódde iínor baaboti yó Thu Mya Naing e hítararé añára eri di félaiyum. Ar hítara dhor lagede héndilla ham ókkol añára nogorí, hítararé añára cúndor gorí aníyoré raikkí, en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Bormar decor militari ókkole helikoptar loi, jet pelen loi aiyóre dhoóñr dhoóñr bum ókkol dhairek gáñthi híyanor mazé maredde hétolla buliyóre hítara honó ekkán nuksan óibo de híyanoré báfiyóre añár militari aizaibar cómot mazé hítararé basaiyóre ainné de en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Bormar decolla faida óibo de Cínar torfóttu gorédde karhána ókkoloré Bormar decor militari torfóttu ful miliyóre saport goríyoré zaiyum en hoiyóre Bormar decor militari jeneral Min Aung Hlaing e boyan goijjé. Cínar mazé musafiri giyé de Bormar decor militari jeneral Min Aung Hlaing e Cínar president Xi Jinping loiyóre Eprilor 10 tarík házinna Beijingor mazé dol óiye de thaimor mazé héndilla hoiyé. Bormar decor pablik ókkol becissá gang saidor mazé táke de, gang said ókkol ín torki óibolla buliyóre Cínar hókumotor torfóttu modot gorí zaibolla Bormar decor militari jeneral Min Aung Hlaing e aros goijjé. Cínar president ó yar agottún Bormare añára beca beci modot gorí giyé, samnettúno zeddúr fari héddur modot gorí zaiyum en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Honó ekkán mamela fózatore duní decor dormiyanor mazé boiçók boiyóre faisala gorí zaiyum en hoiyóre Cínar presidentor torfóttun héndilla hoiyé. Decor bútoror cántir mamelar babote Cínar president loiyóre dol óiye de thaimor mazé mocuwara goijjé. Yián óilde Mizzima Newsor report. Eprilor 11 taríkot dunja Ratidhongor uttor saide Óupu buli hoiyóre guáin asé de híyanor Kensé hóde fara híyanottún jonab Muhammod Ayub, bafor nam Feran Ali, boc óiye de 60 bosór, híbaye Butidhongor hálore faraiyóre Kensé buli hoiyóre fara asé de fara híyanor oçáhottún ferar mazé híbaye ekkán gura no loiyóre dargúa tuáibolla giyé de thaimor mazé ziyán niki Pou Tema buli hoiyóre Mokfara asé, Mokfara híyanottún tin zon Moge zaiyóre híbare beca beci maiddóir goijjé. Moge maronor zoriya híbar átor girá tirá lori giyói, ar híbare Moge beca beci maronor zoriya háñçi nofaré, théng thung lari nofaré. Híbare Moge mariyóre baade farar mazé hóbor diyé, farar mazé hóbor diyére ar egana guccí aiccé, egana guccí aiccé ar tuáñra ibáre kiyólla maijjó en hoiyóre súal goijjé, ar Moge honó juab nodiyóre thiañ 2.5 lak thiañ dile ibáre loizai faribá, noóile loizai nofaribá en hoiyóre Moge juab diyé. Ruáingga musolman ókkole zibá niki manúic maijjé híbar hálot saiyóre thiañ 2.5 lak thiañ diyóre híbare híyanti loigiyói. Íba ehón háñçi nofaré, lorasora gorí nofaré, dabai gorí nofariyóre ehón góror mazé fori táikke. Ruáingga musolman ókkol ehón Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militari dormiyanor mazé larái solédde thaimor mazé ek zagattú ek zaga solafira gorí nofaré, murat zaiyóre dargúa targúa háñçi nofaré, ferat zaiyóre, doriyat zaiyóre mas sái nofaré de thaimor mazé Ruáingga musolman ókkol atikka utikka héndilla ferat adde murat gile terrorist Mog ókkole maiddóir goríyoré baade aró thiañ foicá gunari lor. Yián óilde Rohingya Today Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.